Sedan ma ur vojen na zeu d'an dud bevech minim gavon e clouet treizach ar gravel. Gel ar vretonet mont gant an echou-tiz vinitra a drugare d'an dugezana. Inage ne fe gounet ar privilejmañ digant roue pro France. A nazo geier tot, ne ket an avreiz so koz, met ar général de Gaulle, nage. Da heul ar freuz a reuz a voe bet bar vro e miz me nantek kant eiz a triugen en oe digoret ar général de Gaulle izursken da bedennoù ar CELIB, le comité d'études et de liaison des intérêts bretons. Bar CELIB e voe bodet dilenidi, renerien embregerechou, mistris kolveur, hag un tout l'actud, menet da stourm vi kassar vro varo. Chanchaman chou braz voe tont ba breiz d'ar poenze, fet labourdouar hag industriez ar bouet. Peso, breiz a voe chomet ar randvro nemeti Air France hep an dister a hentiz. Din d'an gwaskar CELIB en oa prometet ar général de Gaulle eve festaget breiz peus broral gant hechou braz a hed ouchou an anternouz, ouchou ar reiste hag e kreiz ar vro. On digol voe vi ar vretonet peguer mont me pen pella Europa. Eguerione, mont ket pelloc'h deus Paris eget Tolosa pe Marseille, me pelloc'h mont deus an echou pennañ vi treuzi Europa, a gaheman dalac'h. Hechou a eil renk e voe belak e ve er steinven evit liamma a c'herioù etre ouz a c'herioù braz. A divizet ne yafe ket an echou din d'an treizach en tual da arzou breiz. Ouzhpenn tre gont vloaz zo bedim da gas a raktreze da ben a ro ne ket perechuet an en e kreiz ar vro. Tostor mont bremañ deus Europa gant an echouze digoust, me da blam deo e be chinche kren da spars ar boblan se breiz. Stang ar vue ekonomikal bremañ a hed an nouchou a digenvez e kreiz ar vro.